Zékéié veut être grand. Zékéié est tout petit. Il est plus petit que sa sœur Ititi, plus petit que le singe de Cocody, plus petit même que le plus petit des arbustes. Zékéié est trop petit pour porter du bois à sa mamie, trop petit pour aider au champ sa maman, trop petit pour transporter l'eau de la rivière dans la grande calebasse. Si petit qu'il n'attrape pas la mangue tout en haut du manguier, si petit que le grand Modibo se moque toujours de lui. Zékéié part tristement dans la forêt. Un troupeau d'éléphants passe devant lui en barrissant. Il les regarde, admiratif. Ils sont immenses et si puissants. Ah, si seulement. Soupire Zékéié. Si seulement quoi ? Interroge l'oiseau moqueur posé sur une branche au-dessus de lui. Si seulement j'étais un éléphant, un grand et fort éléphant. Répond Zékéié. Si, et seulement si, et pourquoi pas ? S'amuse l'oiseau. À peine s'est-il envolé que Zékéié se met à grandir. Il grandit, puis grandit encore. Il est maintenant presque aussi haut qu'un baobab. Étonné, il regarde ses pieds, ou plutôt ses pattes. Il regarde son nez, ou plutôt sa trompe. Il pense crier, mais pousse un long barrissement. Il s'est transformé en éléphant. Et voilà Zékéié plus grand que le plus grand des arbustes, plus grand que la plus grande case du village, plus grand même que le plus grand des éléphants. Zékéié n'a jamais vu le sol d'aussi haut. Quand il marche, la terre tremble sous ses pas. À la rivière, il joue avec sa trompe. Il s'asperge et déracine des arbres qu'il lance à la volée. Il sent les odeurs de la savane à des kilomètres de là. Puis, il se rafraîchit en agitant ses gigantesques oreilles. Il fait beaucoup de bruit et s'amuse comme un fou. Je vais montrer tout cela à ma famille et à mes amis. Ils n'oseront plus dire que je suis trop petit. Se dit Zékéié ravi. Il se dirige vers le village, mais difficile d'être discret quand on est plus grand que la plus grande des cases. Bim, bam, boum! Tout s'écroule sous les pattes du pachyderme. C'est la panique! Tout le monde se met à crier. Alerte, un éléphant! Zékéié s'enfuit dans la forêt. Mais la tribu se rue derrière lui, armée de lances. Il réussit à semer ses poursuivants, mais affolé, il tombe dans un énorme trou. Il est prisonnier. Je suis bien trop gros pour sortir de là. Se lamente Zékéié. Je suis prise au piège. Ça chatouille. De toutes petites fourmis lui grimpent dessus. Il les voit s'engouffrer à l'intérieur d'un trou. Ah, si seulement. Si seulement quoi ? Demande l'oiseau moqueur qui s'est juché sur son dos. Si seulement j'étais une fourmi, Soupire Zékéié. je remonterais le tunnel avec elle et ressortirais à la surface. Si, et seulement si, et pourquoi pas ? Siffle l'oiseau. À peine s'est-il envolé que Zékéié se sent rétrécir.
encore et encore, jusqu'à devenir minuscule. Étonné, il regarde ses pattes, enfin, ses 6 petites pattes. Il bouge sa trompe, enfin, ses antennes. Il veut barrir, mais n'émet que de tout petits sons. Il s'est transformé en fourmi. Il s'engouffre vite dans la cavité à la suite des petites bêtes et sort soulagé par le haut de la fourmilière. Ouf, il est sauvé. Alors qu'il se cache en tremblant, il entend des pas se rapprocher. Modibo l'a suivi pour montrer à tous qu'il est un grand chasseur. Il a vu l'éléphant tomber et se penche au-dessus du trou. Mais il trébuche et dégringole. Au secours! Au secours! Crie Modibo faiblement. Il a glissé tout au fond d'un gouffre. Sa voix est lointaine, mais Zékéyé perçoit son appel. Hélas, Zékéyé est bien trop petit maintenant pour l'aider à sortir du trou. Ah, si seulement! Soupire-t-il. Si seulement quoi? Demande l'oiseau moqueur en s'approchant tout près de lui. Si seulement je pouvais retrouver mon apparence normale, je saurais comment sauver Modibo. Dit Zékéyé en tremblant, effrayé par le volatile. Si, et seulement si, et pourquoi pas? Siffle l'oiseau. À peine ce dernier s'est-il envolé que Zékéyé commence à grandir. Il se sent tout bizarre. Il regarde ses petites pattes, enfin, plutôt ses pieds. Il bouge ses antennes, enfin, plutôt son nez. Il veut émettre un son, mais c'est un Youpi! Je suis redevenu Zékéyé. qui sort de sa bouche. Sans attendre, il arrache une grande liane et l'accroche à un palmier. Puis, il descend par une faille jusque dans le trou, où se trouve le garçon autrefois si méchant avec lui. Le gouffre s'est à moitié effondré. L'orifice est devenu très étroit, mais Zékéyé a juste la bonne taille pour s'y engouffrer. Ni trop petit, ni trop grand. Modibo est si heureux de le voir, mais il est mal en point. Il s'est cassé la jambe et ne peut plus bouger. Avec un morceau de liane, Zékéyé attache un bout de branche à sa jambe pour la maintenir droite. Il regarde autour de lui et aperçoit un tunnel juste assez grand pour que Modibo puisse l'emprunter. Tout en rampant, Zékéyé tire Modibo dans le souterrain. Après un long cheminement dans l'étroit boyau, la galerie s'ouvre enfin sur l'extérieur. Ils sont sauvés. De retour au village, tout le monde les accueille avec joie et félicite Zékéyé. Mamie Bambou le serre fort dans ses bras. Zékéyé est tout petit, plus petit que l'énorme éléphant, plus grand que la minuscule fourmi, mais plus malin que le plus malin des guerriers. Si petit qu'il peut grimper sur Modibo pour attraper la mangue tout en haut du manguier. Zékéyé part se promener en dehors du village. Il aperçoit au loin l'aigle tournoyer dans le ciel. Qu'il est beau! Il vole si haut! Il voit au-dessus des nuages! Rêve Zékéyé. Ah, si seulement! Si seulement quoi? Demande l'oiseau moqueur installé sur une branche non loin de lui. Si seulement rien! Je n'ai rien dit! Rigole Zékéyé. Et il court vite à la rivière retrouver ses amis.